Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside or wait until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open, and no one can break me. Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal, gente. A panela de pressão tá fazendo uma zoadinha ali, né? Que eu coloquei um frango pra cozinhar. Como vocês mesmos viram, já tomei café, né? Gravei um pouquinho pra vocês. E vou dar uma limpada aqui, gente, na minha geladeira, que está precisando. Vou mostrar pra vocês aqui, tá bom? Gente, quando eu falei pra vocês que tinha muita bagunça, olha pra aqui. Tava uma bagunça demais, gente. Eu vou arrumar isso aqui, né? Essas coisas. Tem umas coisas aqui também pra arrumar. Mas eu vou arrumar junto com vocês, né? E vamos lá. Forever high, low, always been the bad one. Riding just to feel light, screaming, dreaming, feeding fire. We've got that something, hearts on fire. I'm dripping, tripping on your pale lights. Me and you forever blind. You drive me crazy, baby. Oh, you make the moon blue, baby. I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby. Oh, you make me howl, yeah, baby. I'm yours. Stay forever wild, young until the end, swaying on the edge. Stay forever.
move all over, light up every corner, dancing, smoking, plain sight, scheming, dreaming, breathing fire. We're made of stardust, shining high on love drops, riding just to stay wild, roaming, howling in the night. You drive me crazy, baby, ow. You make the moon blue, baby, I'm yours. Yeah, you breathe fire, baby, ow. You make me howl, yeah, baby, I'm yours. Stay forever, why? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when... Então, gente, coloquei o presunto aqui, a mussarela aqui. Gente, essa vasilhinha aqui eu comprei na loja de R$1, tava R$1. E aí eu comprei essas duas, gente. Me arrependi porque não comprei mais, né? Ela até que ela não é fraquinha, ela é forte. Aí eu coloquei o queijo, o presunto aqui. Isso aqui, gente, é um queijo que eu ganhei. Aí eu cortei, acho que é queijo ricota. E vou guardar. Gente, isso aqui ajuda muito, a gente organizar as coisas assim, porque a gente que trabalha fora, a gente só anda na correria, né? Então, ter um queijo cortado já adianta a minha vida. I wanna give you a million things, 'cause isn't love what it's all about? And how to make you smile again is something that I wanna figure out. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world that is outside your walls. If I was God, I would save you, take you where you belonged. If I could, I would give something new, then I would have what it takes, make you feel like you're safe. 'Cause all I need is just someone like you, someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you, someone like you. You don't have to feel like this, yeah, we could try to leave it all behind. And we don't have to think about it, oh baby, try to rest your mind. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world that is outside your wall. If I was God, I would save you, take you where you belonged. If I could, I would give something new, then I would have what it takes, make you feel like you're safe. 'Cause all I need is just someone like you, someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you. Então, meninas, vocês viram, né? Eu lavei todos os alfaces, gente. Ainda ficou aqui, ó. Gente, alface estraga muito rápido, né? Lavei. Aí, gente, depois, quando eu vou usar, eu lavo de novo. Gente, eu tenho uma coisa de... Tudo que eu pego, eu lavo. Até um copo no armário, eu vou lá e pego e lavo. Isso já vem de mim mesmo. Então, até na casa de outra pessoa, eu faço isso. Tem hora que a pessoa até olha pra minha cara. E aqui, gente, foi coentro, né? Gente, eu ganhei esses alface e o coentro. E aí, peguei, lavei aqui, né? Aí, esses também... Lavei esses coentros, vou
guardar pra na semana eu usar. Então, meninas, olha como ficou a arrumação aqui na minha geladeira, né? Aqui tem suco, gente, aqui tem um queijo que eu falei pra vocês. Aí eu coloquei ali umas frutas. Aqui é banana da terra, gente. Amanhã eu já vou fritar essa banana, né? Depois eu vou fritar essa banana. E, gente, aqui arrumei aqui, tá tudo arrumadinho, tudo limpinho. Dessa vez eu não coloquei o paninho daqui, gente, porque eu deixei assim. Deixei assim. E, gente, eu amo vasilha transparente, gente, porque como a gente passa muito tempo fora de casa e às vezes a gente chega na correria, olha a geladeira, as coisas tá fechada, mas a gente não abre pra olhar o que tem dentro, né? E quando é assim, gente, as coisas ficam em uma vasilha transparente, pra mim fica tudo mais fácil. Então, assim, eu vou começar a comprar vasilha transparente aqui pra casa, que eu gosto de olhar, abrir a geladeira, já olhei, já sei o que eu quero pegar, entendeu? Aí ficou assim, a arrumação. Aqui ficou também as frutas, gente. Então, gente, vocês sabem que quando a gente limpa a geladeira, surge bagunça de tudo que é lugar, né? Então, gente, eu vou estar arrumando aqui junto com vocês, né? Vou dar uma limpadinha aqui nesse fogão. E é isso, gente. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. Don't know if I can decipher how your mind works. Yeah, you leave me wondering what it's like to feel your skin. I will keep on trying till you give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me one more. You leave me hanging, begging for more. Think that I'm addicted to this, can't resist to be a little risky and go for it, cause I want you close. I'm so exposed when you're keeping me wondering. You know I'd do anything to be in your arms again. So give me a sign. Give me a sign. Oh, give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me one more, talking to you. And here we go again, staying up all night to see if you've been texting me. Where do we go from here? I wanna go all in. So give me a sign. Give me a sign. I just wanna let you know I could go for this, no more tricks. We could take things slow. Say you think about it too. When the lights go out and there's no doubt that I should be with, that I should be. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. We've been on and off again and again. I don't know which way we're going, no control. You push me, then you pull me back in. So give me a sign. Give me a sign. Oh, baby, just give me a sign. Baby, give me a sign. Just give me one more, talking to you and here we go. Prontinho, gente, pia limpa, né? E fogão limpo. Gente, isso aqui eu vou tirar essa toalha. Eu não gosto de toalha de mesa, assim, estampada, né? Mas depois eu vou tirar, né? Ficou tudo limpinho ali. Aqui é a pia, né? É tão bom a pia limpa, né? E é isso, gente. E foi isso, gente, o vídeo de hoje, né? Espero de todo o meu coração que vocês gostou desse vídeo. Não esquece de deixar seu like, que é muito importante. Se inscrever aqui no meu canal e fazer parte aqui da nossa família. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!